Мшыбзиақәа, ҳаҭыр зқәу ателехәаԥшцәа, аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара» аҭыжьымҭа ҷыда. Аԥсны имҩаԥысит аҳәынҭқарра ахада иалхрақәа. Аԥсны аҩныҵҟа 152 алхырҭатә ҭыԥқәа аус руа. Даҽа ҩба Москвеи Черкесски. Аԥсны ахадарахьы кандидатцәас иқәгылан Бадра Гәынба, Адгәыр Арӡынба, Роберт Аршба, Олег Барцыц, Адгәыр Хәырхәмал. Процентла иаҳа ирацәаны, 70% алхрақәа рхы рыладырхәит Гәдоуҭа, Аҟәа, Гал араионқәа руааԥсыра. Зегь реиҳа еиҵаны Аҟәа ауааԥсыра. Зыбжьы азҭаз алхыҩцәа 65% ыҟоуп, 94 нызқьҩык. Заатәи адыррақәа рыла, 2691-ҩык ауаа рыбжьы арҭеит Москва, Черкесск ақалақь аҿы 1102. Иаха Аԥсны алхратә комиссиа хада ахантәаҩы Дмитри Маршьан Аԥсны ахада иалхрақәа аҩбатәи атур ҟалоит ҳәа адырра ҟаиҵеит. Имҩаԥысыз алхрақәа официалла рлыҵшәақәа рыла иҳәоит Дмитри Маршьан. Уажәы ажәа раҳҭап апресс-центр аҿы аус зуа ҳколлегацәа.